Рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Уӕрӕсейы Хуссар зылды фермертӕ сбӕрӕг кодтой нырыккон домӕнтӕм рахизыны хӕрдзтӕ. Куыд банымадтой, афтӕмӕй тынг бирӕ не сты. Ныхас цӕуы сӕрмагонд лӕггӕдтыл, мобилон уӕлӕмхасӕнтыл ӕмӕ быдырты уавӕр чи бӕрӕг кӕны, ахӕм кусӕнгӕрзтыл. Зӕгъӕм, мӕры хӕрзхъӕддзинад бӕрӕггӕнӕг приборы аргъ у 15 мин сомы. Ӕндӕр хъуыддаг у роботтӕй ифтонг фермӕ байгом кӕнын. Чысыл фӕрӕзтӕ йын нӕ хъӕуы. Иу ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хӕс та ма уый у, ӕмӕ сыл хъуамӕ исти куса. Ног ӕмӕ нырыккон технологитӕ, уӕлдайдӕр та хъӕууон хӕдзарады, нӕма апарахат сты. Ӕнӕмӕнг уымӕн бахъӕудзӕн специалисттӕ дӕр. Куыд сӕ цӕттӕ кӕнынц, ууыл аныхас кӕндзыстӕм Хӕххон аграрон паддзахадон университеты ахуырадон-методикон хайады разамонӕг Хъараты Зӕлинӕимӕ. Дӕ бон хорз, Зӕлинӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй цард куыд цӕуы, афтӕ ивдзинӕдтӕ хӕссы ӕмӕ наукӕйы дӕр домы, цӕмӕй йемӕ ӕмдзу кӕна. Йер абоны бонмӕ хъӕууонхӕдзарадон университеты ахуырадон программӕ цавӕр ивдзинӕдтӕ хӕссут? Ныртӕккӕ ног дугимӕ ӕмдзу куы нӕ кӕнай, уӕд кӕмдӕр зонындзинӕдтӕ дӕр фаг нӕ кӕнынц ӕмӕ ныртӕккӕйы царды бирӕ фӕзилӕнты архайд бынтон хорзӕй нӕ цӕуы, уый тыххӕй мах нӕ алы программӕтӕм дӕр ивддзинӕдтӕ хӕссӕм, домӕнтӕ куыд домынц, афтӕ. Уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ похцитӕй архайдтой, фӕстӕ рахызтысты трактортӕм, комбайнтӕм, алы фӕлтӕр дӕр домдта ногдзинад, уыимӕ наукӕ дӕр нӕ. Абон та цифровизацийӕ хонынц. Уый у нырыккон дӕр ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕт фермертӕм цӕттӕ нӕ вӕййынц. Куыд дӕм кӕсы цӕмӕ гӕсгӕ? У раст зӕгъыс, ныртӕккӕ цифровизаци цы хонӕм, уый бахӕццӕ и царды алы фӕзилӕнтӕм дӕр, уымӕй хъӕууон хӕдзарадмӕ дӕр. Ӕмӕ фермертӕн кӕмӕндӕр гӕнӕн нӕй, кӕмӕндӕр зонындзинӕдтӕ нӕ фаг кӕны, ӕмӕ кусын сыл хъӕуы уыцы фарстатыл, цӕмӕй ныртӕккӕйы студенттӕ ахуыр кӕной, сӕ зонындзинӕдтӕ бӕрзонддӕр кӕной, сӕхиуыл кусой ӕмӕ нырыккон ног технологиты фӕдыл сӕ бон архайын уа ӕмӕ сӕ цӕмӕй куысты дӕр пайда кӕной, стӕй сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр цӕмӕй хуыздӕр ӕмӕ бӕрзонддӕр кӕной, уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ уыцы ног технологитӕй специалисттӕн йӕ кад дӕр ныллӕгдӕр кӕны, стӕй йӕ куысты хабӕрттӕ дӕр размӕ, чи зоны, афтӕ хорз нӕ цӕуынц, ӕмӕ уый тыххӕй студент хъуамӕ ныртӕккӕйы технологитӕ нӕ, фӕлӕ, куыд загътай, афтӕмӕй бонӕй-бон ивддӕр кӕнынц, ӕмӕ уыцы ивддзинӕдты фӕдыл куыд йӕ бон куыд уа архайын ӕмӕ сӕ базонын, йӕхиуыл дӕр куыд куса. Хонӕм сӕ айтишниктӕ, нӕ, уыдоны уадзынц сӕрмагонд ахуыргӕнӕндӕтты. Сымах университеты ахӕм специалистты нӕ уадзынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Махмӕ уадзынц хъӕууон хӕдзарадон цы специалисттӕ хъӕуынц, уыдон. Фӕлӕ уӕддӕр махмӕ ис сӕрмагонд программӕтӕ, алы студентӕн дӕр йӕ бон у йӕ зонындзинӕдтӕ фӕбӕрзонд кӕнын, равзарын цыдӕр сӕрмагонд, мӕнӕ уымӕй зӕгъӕм, кибербезопасность, бакусын сӕхиуыл ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнынц. Канд студенттӕ нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕхиуыл кусынц, сӕ зонындзинӕдтӕ бӕрзонддӕр кӕнынц. Уый тыххӕй ма ныртӕккӕйы царды ӕнӕ уыцы зонындзинӕдтӕй размӕ цӕуӕн нӕй. Нӕхиуыл хъуамӕ кусӕм, студент дӕр. Мах сӕ ахуыр кӕнӕм студентты ныртӕккӕйы технологитыл. Уыцы технологитӕ ивынц бонӕй-бонмӕ ивд цӕуынц. Ӕмӕ чи зоны, мӕ цалынмӕ фыццаг курсӕй фӕстаг курсмӕ ахуыр кӕна, уӕдмӕ та ног ӕндӕр цыдӕр технологи рацӕудзӕн. Ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ хъуамӕ афтӕ уой, цӕмӕй ног технологийӕ та ӕндӕр цыдӕр зонындзинад райса ӕмӕ та ӕндӕр цыдӕр зонындзинад райса ӕмӕ йӕ куысты пайда кӕна ӕмӕ дзы цыдӕр йӕхӕдӕг дӕр уа зӕрдӕрухс ӕмӕ йӕ куысты хабӕрттӕ дӕр размӕ ӕнтыстджынӕй куыд цӕуой ӕмӕ пайда куыд уой хъӕууон хӕдзарадӕн дӕр ӕмӕ адӕмӕн дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, студент канд лекцитӕй йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ фӕфылдӕр кӕндзӕн, фӕлӕ ма йӕ хъӕуы раздӕр уыдысты цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ, абон та уыцы кусӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй сыл канд уынгӕ сӕ ма кӕной, фӕлӕ сӕ пайда дӕр кӕной ӕмӕ, зӕгъӕм, куы рацӕуой фермерон хӕдзарадмӕ, уӕд сӕ зоной, куыд архайын хъӕуы, уый. Университет ифтонг у абон ахӕм кусӕнгӕрзтӕй, нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ Хӕххон аграрон университет бынтон хӕст нӕу. Бирӕ ма нӕ бакусын хъӕуы, цӕмӕй уыцы ифтонгдзинӕдтӕ ӕмӕ уыцы гӕнӕнтӕ нӕм уа, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ Хӕххон аграрон университеты байгом кодтам нырыккон генетикон лаборатори. Ныртӕккӕ дзы кусынц, ӕрыгон специалисттӕ кусынц. Фӕлӕ ма нӕ уӕддӕр бирӕ бакусын хъӕуы, цӕмӕй нӕ фӕрӕзтӕ дӕр амоной студенттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ӕмӕ уый тыххӕй ныртӕккӕ кусӕм. Зӕрды ис мӕнӕ афтӕ кӕй фӕзӕгъынц, стажировкӕтӕ, стӕй партнерские соглашениетӕ бирӕ куыстӕттимӕ цӕмӕй баххӕст кӕнӕм ӕмӕ нӕ студенттӕн гӕнӕн уа сӕ зонындзинӕдтӕ, мӕнӕ куыд загътай, теоретикон нӕ, фӕлӕ ма йӕ афтӕ къухӕй дӕр куыд басгарой ӕмӕ практикон ӕгъдауӕй сын куыд гӕнӕн куыд уа, иууыл тынг архайӕм ӕмӕ кусӕм. Залина, Дӕумӕ гӕсгӕ хъуамӕ цал азы рацӕуа, цӕмӕй мӕнӕ абон фермертӕ куыд зӕгъынц, специалисттӕ нын нӕй, зӕгъгӕ, цӕмӕй афтӕ мал зӕгъой, ома специалисттӕ цӕттӕ уыдзысты, уый тыххӕй цал азы хъӕуы? Студент фыццаг курсмӕ бацӕуы, 4 азы фӕахуыр кӕны, стӕй ма вӕййы ӕрыгон специалист, йӕхиуыл ӕй бакусын хъӕуы, зӕгъӕм, иу дыууӕ азы, ӕмӕ уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, фаг уыдзӕни, цӕмӕй фермерӕн дӕр фенцондӕр уа, цӕмӕй йӕм специалист дӕр уа, кӕй бафӕрса, уый дӕр ын уа, ӕмӕ куыст дӕр размӕ куыд ацӕуа, уый. Афтӕ зӕгъӕн ис, рӕстӕмбис нымадӕй 5-7 азы фӕстӕ хъӕууон хӕдзарады ӕдӕппӕтӕй дӕр рахиздзӕнис нырыккон домӕнтӕн, ома цифровизацимӕ гӕсгӕ кусынмӕ. Фӕнды нӕ, афтӕ нӕ фӕнды. Хорз, уӕ къухы бафтыд стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Уӕвгӕ, дызӕрдыггаг нӕу, ногдзинӕдтӕм рахизын кӕддӕриддӕр зын кӕй вӕййы, фӕлӕ цардимӕ ӕмдзу кӕнын хъӕуы. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ног фӕзилӕнтӕн мах дӕр ӕвдисӕнтӕ кӕй уыдзыстӕм. Ныр та уал уӕ хонын Алагиры районмӕ, уым нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехник Габысты Владимир. Владимир, дӕ бон хорз. Дзӕбӕх ут, дзӕбӕх. Равдыст хӕдзарадон абон сфӕнд кодта Алагир районмӕ ӕрцӕуынмӕ базонын, мӕнӕ фосы зымӕгиуатмӕ куыд цӕттӕ кӕнут, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ ныхас уыдзӕни дӕргъвӕтин. Ма рбадӕм. Мӕнӕн бацӕттӕ кодтат ацы кӕрц. Ӕрбакӕнон. Бузныг. Владимир, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, фосы зымӕгиуатмӕ пӕты ахсджиагдӕр цы вӕййы бацӕттӕ кӕнын? Холлӕгтӕ. Холлӕгтӕ цӕмӕй зымӕг сын фсӕстӕй ацӕуа, цӕмӕй дзидза дӕр радтой, ӕхсыр дӕр радтой, уый тыххӕй фсӕст куы уа, уӕд уыдзӕни алцыдӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ холлӕгтӕй фылдӕр уе ргом цӕмӕ здахут? Махмӕ, хъыгагӕн, уыйбӕрц нӕм нӕй нӕ районы, цӕмӕй нӕхи хъаруйӕ ӕркӕрдӕм хос дӕр бацӕттӕ кӕнӕм, силос дӕр ӕмӕ в основном ласынц фылдӕр. Фӕлӕ ӕрцӕттӕ кодтой. Махӕн нӕ район ӕрцӕттӕ кодта, кӕмӕй чидӕр фос, уыдон сластой хос дӕр, хъӕмп дӕр. Мӕ уый фӕстӕ та мӕнӕ йӕ уже бирӕтӕ бацӕттӕ кодтой, кӕнынц цӕттӕ хойраг дӕр. Нӕ хойрагӕй афтид хосӕй мӕ хъӕмпӕй ницы ратдзынӕ. Сӕрды дӕргъы та сымахӕн уыди ахӕм фадат, цӕмӕй уӕ фос арвитат, аскъӕрат хохмӕ? Ис, хохы вӕййынц фысфос. Стурвос нӕ? Стурфос бирӕ нӕ, фӕлӕ дзы арвитынц. Фысфос дзы ис алы аз дӕр дзы вӕййы 15 000 онг. 15 минӕй 16. Фысфосы райрӕзтмӕ стыр гом здӕхт цӕуы, лӕвӕрд цӕуынц гранттӕ дӕр ӕмӕ зӕгъӕн ис, ныртӕккӕ фысфосы куыст районы парахатдӕр кӕны. Кӕны. Азӕй-азӕй фылдӕр кӕны гранттӕ дӕр фылдӕр дӕттынц, фылдӕр адӕм исынц. Мӕнӕ хсыр чи дӕтты, уыцы пъароды хсыр, дзидзайы пъародӕн дӕр исынц, гранттӕ. Мӕ сыл тынг архайынц. Ӕмӕ районы фылдӕр цы куыст кӕнынц? Ӕхсыры куыст мӕнӕ хӕдзарадты ӕви уӕддӕр стурвосы кой кӕнын дзидзайӕн? Ӕхсыры куыст чи у, уый бирӕ зындӕр у. Мӕ хъыгагӕн, тынг зын ссарӕн у дояркӕтӕ. Мӕйӕр хохмӕ атӕрынц, фӕлӕ сын хъугдуцджытӕн нӕй, тынг зын сӕрау ничи комы хохмӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ атӕрынц ӕрмӕстдӕр дзидзайы куыст чи кӕны, уыдон сӕ аскъӕрынц, сӕрды уым фӕхизынц. Йе ӕхсыры чи дары, уыдон та сӕ ам дарынц. Ныртӕккӕ алыхуызон гӕнӕнтӕ куы ис, хъугдуцӕг фӕллой дӕр, чи зоны, афтӕ парахат нал у, уый тыххӕй ӕмӕ ис сӕрмагонд аппараттӕ. Уыдонӕй ифтонг не сты, стӕй нырыккон техникӕмӕ се ргом здахынц. Здахынц, здахынц. Чидӕриддӕр дары, ӕхсыры куыст чи кӕны, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр дӕлни аппараттӕ цы хонынц, индивидуальный дӕттӕ алкӕмӕ дӕр ӕмӕ дзы ис, се ппӕт дӕр уыдонӕй кусынц. Тӕккӕ къухӕй ничиуал дуцы. Фылдӕр та цавӕр мыггаг ӕлхӕнынц фосдарджытӕ? Ома нӕ республикӕмӕ гӕсгӕ, климатмӕ гӕсгӕ. Валерадон Голштин фриский парод сты, мӕ тынг дзӕбӕх сты, хсыры пародон сты. Мӕ дзӕбӕх сӕхи равдыстой хсыры куыстӕн. Мӕ ӕлхӕнынц абердинтӕ дӕр ӕлхӕнынц ахӕм шведский порода. Уый у дзидзайӕн дӕр пайда у ӕмӕ хсырӕн дӕр. Ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ исынц. Ӕрдӕбон загътай, хъугдуцджытӕ нӕ фаг кӕны, зӕгъгӕ, хъомгӕстӕ та? Хъомгӕстӕ дӕр афтӕ. Фӕлӕ амал кӕнынц сӕхӕдӕг. Хъомгӕстӕ дӕр ничи цӕуы. Хъомгӕс дӕр нӕу, нӕй, дояркӕтӕ нӕй, хъугдуцджытӕ нӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ кӕм бадӕм, нӕ? Уыдон сӕхӕдӕг цадӕр лӕппу сты, ӕхсӕвӕй-бонӕй ам вӕййынц. Кӕрӕдзи ивынц, ӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй сӕхӕдӕг кӕнынц. Ома, хъомгӕстӕ дӕр сӕхӕдӕг, хъугдуцджытӕ дӕр сӕхӕдӕг, ӕфснайгӕ дӕр сӕхӕдӕг. Ӕфснайгӕ сӕхӕдӕг, хъахъхъӕнгӕ дӕр сӕхӕдӕг. Ну, хъугдуцӕг сардтой, нӕ ардтой, фӕлӕ сын хъугдуцӕг дӕр и, фӕлӕ афтӕ кӕрӕдзи ивынц. Афтӕмӕй амӕлттӕ кӕнынц. Афтид адон нӕ, фӕлӕ бирӕтӕ иууылдӕр в основном. Цалынмӕ мах ам демӕ ныхас кӕнӕм, уӕдмӕ Ӕлборты Алисӕ та зонгӕ кӕны хӕдзарады архайдимӕ мӕ йын ныхасы бар раттӕм, ӕмӕ та уӕд демӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм районы хабӕртты тыххӕй. Фермерон хӕдзарӕдты райрӕзтӕн ныртӕккӕ ис бирӕ гӕнӕнтӕ. Регионалон программӕ Грастартап-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕуы хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдонӕн аразынц ног фадӕттӕ, дӕттынц сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Программӕ снысан кодтой 2010 азы. Хъӕуынхӕдзарадон гранттӕ чи райста, уыдонӕй иу у Алагиры цӕрӕг Птемраты Олег. Ныртӕккӕ йӕ фос байсты нӕуӕзсӕрмӕ хӕстӕг. Птемыраты Оледжы хи хӕдзарад байгом кӕнын рагӕй фӕндыд. Уыдис ӕм фос дарынӕн сӕрмагонд бынат дӕр. Фӕлӕ стуртӕ цӕмӕй балхӕдтаид, уыцы фӕрӕзтӕ йӕм нӕ разынд. Уымӕ гӕсгӕ бацархайдта регионалон программӕ «Агростартап-ы» ӕмӕ 2010 азы райста грант. Фӕллой кӕнын уарзы ӕмӕ ма йын ныр уымӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ дӕр фӕзынд. 2010 азы йӕ уӕд грант райстам, балхӕдтам фос, маслер, архайӕм, кусӕм. Хорз фос сты, мӕнӕ сӕрӕвӕдтӕй ам сты. Гостино-фрисской породы. Фермер цы фараст милуан сом райста, уыдонӕй балхӕдта 80 стуры. Йӕ хӕдзарад цыбыр рӕстӕгмӕ фӕхъомысджын. Ӕртӕ азмӕ фосыл бафтыд. Оледжы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы хӕдзарады кусын зын у, фӕлӕ уӕддӕр амал кӕнынц. Мӕхӕдӕг зофаг фӕдӕн. Яскыстыл фӕхӕстӕн мӕ нал ин ныууагътон уже. Махӕн нӕ направлени уыдис ӕхсӕры хабар ӕмӕ йой тыххӕй райстам ӕхсӕр нын куыд дӕттой, ахӕм фос. Мӕнӕ ацы пъародӕй хуыздӕр нын ничи низ бацамыдта Гальчина фрискӕй. Йӕ фосдон кӕдфӕндыдӕр у зылд ӕмӕ хӕрзӕфснайд, хосдон та ӕппыныдзух дзаг. Олегмӕ ис фыййӕуттӕ дӕр. Бахъуаджы сахат сӕхӕдӕг дохтыртӕ дӕр басгуыхынц. Стурты холлаг у алыхуызон, хос, хор ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цӕгат Ирыстоны боныхъӕд дӕр сын тынг ахъаз у. Кӕркӕмӕркӕ сойджын кӕрдӕг ӕвдадз хосау у, ӕмӕ цалынмӕ нӕ фӕуазал вӕййы, уӕдмӕ Оледжы фос дӕр фӕхизынц сӕрвӕттӕ. Ӕлборты Алисӕ, Дудайты Артур, Кейван Дериги, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Бузныг Алисӕйӕн. Владимир, уӕдӕ та рахизӕм ӕмткӕй районы хабӕрттӕ фосдарынады къабазы куыд цӕуынц. Мӕнӕ ныртӕккӕ а дыууӕ боны, чи зоны, мит дӕр рауардзӕнис, махӕн ма афтӕ рауадис ӕмӕ хур дӕр ракаст ӕмӕ нӕ бон у Хамыттейы аныхас кӕнын. Фӕлӕ уазӕлттӕм скъӕттӕ дӕр бацӕттӕ кодтат? Бацӕттӕ кодтой. Се ппӕт дӕр, уӕдӕ лӕгӕн йӕ фыдӕбон цы у? Дӕ хъуг, дӕ стуртӕ ӕддейы куы уой, уӕд уыйбӕрц уазал куы кӕной, уӕд уыйбӕрц нӕ дӕттынц нӕ дзидза дӕр, нӕ хсыр дӕр. Цасдӕр хъарм ну, ис хъарм, мӕ хъарм бынаты цы бахӕры, уый йыл бахӕцы. Мӕ уӕд йӕ продукци дӕр хуыздӕр дӕтты. Мӕ адонӕн мӕнӕ адон ног скъӕттӕ сты, Ермӕнӕ кӕм бадӕм, кӕм стӕм, уыдон ир афтидӕй нӕ, фӕлӕ се ппӕт дӕр бацархайдтой хъарм бынӕтты, цӕмӕй сыл дымгӕ куы фӕзӕнц, къуыззитт ма кӕна. Нӕ сквозняк мӕ сӕ бын цӕмӕй хъарм уа, пастилкӕтӕ бирӕтӕн, уый тыххӕй тынг архайынц. Чидӕриддӕр дары фос, йӕ ныфс кӕм чи бахаста, хъуг дзидзайӕн дӕр, хсырӕн дӕр, уыдон фыццаг, фыццаг сын йед у хор, хойраг, мӕ сӕ бынӕттӕ. Уымӕ тынг кӕсынц рӕсӕн хъӕуы. Ветеринартӕй та ӕххӕст стут? Районы уыдонмӕ бадзурынц сӕм, исты обработкӕ теттӕ куы фӕкӕнынц, массовая обработка, бадзурынц ӕмӕ ӕрбацӕуынц. Ахӕм низтӕ сӕм ис, ӕмӕ фылдӕр сӕ знаг дынджыр чи у, уыдон бесплатно кӕнынц, иннӕтӕ по прескуранту, ахӕм афтӕмӕй гӕсгӕ ма сын проблемӕ дзы нӕй. Ома уазӕлтты агъоммӕ сын цавӕрдӕр прививкӕтӕ скӕнынц? Скӕнынц обязательно, скӕнынц сын сибирский азы, ящуртӕ, уыдон хъуамӕ сӕ кӕной сӕхӕдӕг. Мӕнӕ сӕ кӕнынц. Ног закъон рацыди, зӕгъгӕ, алы фосы мыггаг дӕр хъуамӕ уа нысангонд. Уӕлдайдӕр та уыцы закъон йӕ тыхы бацӕудзӕн, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд мартъийы мӕй, нӕ? Ӕмӕ уыцы куыстмӕ район куыд цӕттӕ у? Мах цӕттӕ стӕм. Мӕ йӕ скӕндзыстӕм. Райдыдтат кусын уыцы? Райдыдтам кусын. Ветстанцӕ дӕр кусынц, ветуправлени дӕр кусынц, мах дӕр иумӕйаг, нӕ куыст иумӕйаг вӕййы. Ома хӕдзӕртты кӕмӕ ис, канд фермерон хӕдзарадты нӕ кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ хӕдзӕртты. Хӕдзӕртты дӕр. Алы Суанг ма гӕдыйы онг, нӕ? Гӕдыйы онг, о. Алы хъӕу дӕр ис ветучасток, Ӕмӕ гранттӕ чи нӕ райста, фӕлӕ сӕхӕдӕг чидӕр хъӕуы фос бирӕ дарынц, бирӕтӕ. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр нӕ учете сты. Алы сӕр дӕр сӕ урсагау ӕз особо опасное заболевание есть, нӕ, мӕнӕ сибирский язва, ящур, МК-артеттӕ, уыдон по графику кӕнынц. Фӕлӕ ма иннӕтӕ низ ахӕм дон бадзур сӕм, мӕ низ дзӕбӕх кӕндзысты. Уый тыххӕй дзы нӕй. Ныртӕккӕ стыр ӕргом здӕхт цӕуы, ома закъон аивта, мӕнӕ стурвос, лыстӕг фос йӕ фаджысы цы фӕкӕнай, уымӕ гӕсгӕ. Уыцы куыст куыд цӕуы? Ой, тыххӕй, ну, тынг зивӕг кӕнынц адӕмы. Ахӕм йедтӕ сын сывӕрдтой. Цыбыр ныхасӕй дӕ сӕры дарыс, уӕд ын хъуамӕ уыцы термӕ скӕнай, нӕ? Фаджысы. Мӕ уый тынг зынаргъ цӕуы. Йӕ закъонмӕ гӕсгӕ кӕнай, уый йедтӕн у. Стыр фермӕтӕн, Стыр фермӕтӕн, уый, уый хорз у. Фӕлӕ йӕ мӕнӕ личнимӕ дӕ сӕрӕй уӕлӕмӕ кӕм уа, уым хъуамӕ дын ахӕм йед уа. Мӕ иу дӕр ивын хъӕуы. Архайӕм, дзурӕм адӕмимӕ, уый, уый тыххӕй мӕ уый хъӕугӕ дзаума у, расӕн хъӕу. Фӕлӕ бирӕтӕн ахӕм фадат нӕй, ме рдӕ цӕхӕрадоны скӕ ӕмӕ йын уым ма йын цыдӕртӕ хъӕуы дунейы хабӕрттӕ дзы. Чи зоны, ӕмӕ уӕд автор кӕсын хъӕуы стыр хӕдзарӕдтӕн иу уавӕртӕ саразын, иу домӕнтӕ гыццыл хӕдзарӕдтӕн. Афтӕ, афтӕ у, нӕуый дӕр, фӕлӕ бирӕтӕн уыйбӕрц бынат дӕр нӕй. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ фосдарджытӕ кусынц ӕви быдыртӕ кӕмӕ ис, кӕй хъӕуы дарддӕр ацы фаджыс, уыдон дӕр дзы архайынц. Уыдон се ххуысы хай нӕ хӕссынц. Нырма нӕма мӕнӕ йӕ ацы аз байдайстӕм кӕнынц, мӕнӕ ног азӕй фӕстӕмӕ. Мӕ уӕд куыннӕ хъӕуы, йӕ быдыры цӕуынмӕ уже фаджысӕн ис сроктӕ. Рӕстӕг ын хъӕуы. Рӕстӕг ын хъӕуы, мӕ цалынмӕ бӕзза, уӕд ӕй алас пайда кӕндзынӕ, пайда быдырӕн пайда у. Быдыры хицӕуттӕн ӕй уӕй кӕндзысты? Ма уый куыд баныхас кӕны уымӕ гӕсгӕ? Уӕдӕ уыйас тухӕнтӕ фӕкӕн нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, уыдон ӕртӕккӕйы царды афтӕ у мӕ уый куыд баныхас кӕны уымӕ гӕсгӕ? Мӕ баныхас кӕндзысты. Дӕ бон дзырдтам, фылдӕр дзидзайы куыст кӕнынц, фӕлӕ ӕхсыры куыст чи кӕны, ахӕм фермертӕ дӕр ис. Уыдон сӕхӕдӕг сӕхимӕ ис цехтӕ ӕви се хсыр кӕдӕмдӕр аласынц? Ласынц дзы. Бирӕ фос кӕмӕ нӕй. Ну, допустим, 10 сӕры онг. Уыдонӕн хуыздӕр у мӕ дзы цыхтытӕ кӕнынц. Мӕ сӕхимӕ цыхтытӕ ис, бокстӕ сӕхимӕ санитарные условиты. Ном цыхт кӕнынц, фӕлӕ фылдӕр кӕмӕ ис, уыдон та сӕ горӕтмӕ ласынц. Ермахӕн демӕ нӕ ныхас фылдӕр рауадис стур ӕмӕ лыстӕг фосы тыххӕй, фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр, ома фосы куыст кӕныны тыххӕй, фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр ис маргъы куыстдарджытӕ дӕр. Уыдон районы парахат кӕнынц ӕви ам зындӕр у фарст? Нӕ, махмӕ уыдис йӕ бирӕ зӕнджы хорз цъиудон. Кӕрчытӕ дзы кодтой, фӕлӕ ӕртӕккӕ нал кусынц цыбыр рӕстӕгмӕ. Мӕнӕ мын дӕр махмӕ нӕ районы нӕй. Зынаргъ кормтӕ сты. Мӕ уымӕн специальный корм куы нӕ уа, уӕд айк дӕр нӕ дӕтты ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр нӕ рӕзы. Мӕ сӕудон иууылдӕр сӕ ласгӕ кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ зивӕг кӕнынц. Фӕлӕ та мӕнӕ ӕз куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Гӕбуты Игорь цъиу куыст кодта, уым мӕ архайы, цӕмӕй та йӕ ног скӕна. Уымӕн йӕ сты бӕстон конд у йӕ птичник. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй. Ныртӕккӕ бирӕтӕ гранттӕ райсынц ӕмӕ 5 азмӕ сӕ фосы куыст кӕнынц, уый фӕстӕ ӕмгъуыд фӕвӕййы ӕмӕ сӕ фесафынц. Уӕ районы ахӕм цаутӕ вӕййы? Вӕййы. Мӕ цӕмӕн уый зоныс кӕниккой, фӕлӕ азӕй-азӕй зынаргъдӕр кӕнынц. Алцыдӕр. Зонут, йӕхӕдӕг газ дӕр, свет дӕр, кормтӕ дӕр. Ӕмӕ бирӕтӕн Ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы коммуналон лӕггӕдтӕ зынаргъ кӕной, уӕд уый продукцийыл бӕрӕг нӕ дары, уӕд уыдонӕн дӕр сӕ бон нӕу фӕзынаргъдӕр кӕнын сӕ продукци. Уый бӕрц нӕу. Сӕ афтӕ куы абарай, уӕд. Ныртӕккӕ та ногӕй грантты куыст цӕуы районы бирӕты фӕнды райдайын фосы куыст кӕнын. Ермах ацы азмӕ нӕ районы мӕнӕн бон гӕххӕттӕ уже азы кӕрон 14 лӕджы райстой гранттӕ. Уыдон сты стур фосӕн, фыстӕн, иууылдӕр афтӕ ӕмӕ ма дзы бындзытӕ иу. Исынц, исынц. Фадӕттӕ кӕмӕ ис, ис сӕ ахӕмтӕ, мӕнӕ хохы сын ис, мӕнӕ хъӕуты дзӕбӕх бынӕттӕ, сараты. Уыдон сын алцыдӕр сӕм цӕттӕ ис. Ну, типовойтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ комплекс хуызӕн, фӕлӕ мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд дардтой, аккуратно, сыгъдӕг, ис сын бынӕттӕ ӕмӕ Райдайгӕ фермер, зӕгъгӕ. О, райдайгӕ фермер. Мӕ йӕ куы байдайа кӕнын, мӕ куы ркӕса, уӕд дарддӕр дӕр йӕ бон кусын у, йӕ пайда дзы куы кӕна, уӕд зилӕг нӕ кӕнынц. Фӕлӕ йын кӕсы ӕмӕ дзы йӕ куыстмӕ мӕ нымайгӕ нӕ кӕнынц адӕм, тӕккӕ иууылдӕр ахӕм цард у. Мӕ йын исты пайда куы уа, уӕд дарддӕр дӕр кӕныс, уӕд уым йӕ фӕстӕ рӕуӕттӕ дӕр цӕуы, уыдон дӕр кӕнынц, кӕнынц, архайынц. Азӕй-азмӕ фылдӕр исынц гранттӕ. Ӕмӕ уӕд зӕгъӕн ис, ӕмӕ Алагир район дӕр азӕй-азмӕ фосдарынады куыст рӕзы. Рӕзы, рӕзы, дӕлдӕр нӕ цӕуы. Рӕзы, ӕмӕ уый махӕн у адӕмӕн дӕр нӕхи хсыр, нӕхи дзидза. Бузныг уӕ фӕллой бирӕ бӕркад уӕд. Мах та нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм студийӕ. Стыр бузныг дын. Сымахӕн дӕр бузныг. Гайтма ӕнувыд стут хъӕуон хӕдзарадон адӕмыл. Бузныг. Мӕнӕн ног кӕрцдӕр уадзын. Куыд фехъуыстат, афтӕмӕй Алагиры районы иу маргдарӕн фабрик дӕр нӕй. Цӕй кӕд ӕмӕ ам дӕр исчи льготӕй бындурыл банкӕй ӕхца райсынмӕ сразӕнгард уаид ӕмӕ иу маргъдарӕн фабрик байгом кӕнид. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй фыццӕгӕм декабрӕй фӕстӕмӕ бройлер карчы куыстгӕнджытӕн дӕтдзысты инвестицион кредиттӕ. Уыдонӕй фермертӕн сӕ бон уыдзӕн саразын кӕнӕ та сцалцӕг кӕнын маргъдарӕн комплекстӕ, афтӕ ма техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр балхӕнын. Уыйадыл нӕ абоны хӕдзарадон хабӕрттӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты нӕ ног фембӕлдмӕ.